Khulumkha Tiprasa, phung kaham joto. Chini Hyderabad Telangana state o joto chini Tiprasa tongnai eba Tripura hasteni joto Tiprasa lukurokno chini khulumma tei hamjakma tei chibai yapharo. Tini chwng press khaimani reason khe omo hai se. Taklai bisi o chwng Hyderabad Telangana state o Tring bisi kwtal palaina thang tongo. Haini bagwi joto Hyderabad Telangana state o tongnai chini takhuk tei bukhuk Tiprasa rokno phaiwi manjakna bagwi koijago. Chini date wngnai hwnkha 21 December 2024 ni salmari o chwng Tring bisi kwtal palainai. O salo jotono phaiwi manjaknani bagwi ang koijago. Hwnkhe puila hambai ma yapharo chini Tiprasa Thansa Welfare Society ni wngwi President borom gwnang Bijoy Debbarma sir no tei joto leader NRS rokno bo hambai ma yapharo. Joto pal baksa kha baksa khe chwng taklai Tring bisi kwtal palaina bagwi joto kha baksa wnglaiwi samung tanglai tongmani bisingtwi. Hwnkhe tei chwng hambai ma yapharnai. Chini taklai Tring bisi kwtalo live performance khaina bagwi phaiwi tongo Tripura hasteni wngwi Bwrwi Phang band bodol group song phaiwi tongo. Hwnkhe chwng borok bai tongthok chathok musuimung mwsamung gwdalwi joto bai khe chwng o din o horo chwng pal baksa khe kha baksa khe tongthok chathok chwng abo dino chini Tiprasa joto miligwi chwng enjoy khainai. Hwnkhe haini bagwi jotono phaiwi manjaknani bagwi kobogo. Hwnkhe ang kok saoni bagwi kisa jora yapharna, yang sikla bodolni wngwi borom gwnang Abel Debbarma. Hambai, chini yango chini sal ano jora rwna muchungtwi, belai hambai ang tabuk kok sanai, chini Tring ni bagwi kisa swlaiwi hwnkhe, chini bwskangni Tring ni bagwi 21 ni bagwi, abono chwng chini Tiprasa rokno Hyderabad o je tongnai, Tiprasa rokno ang koijago, abono jotono phaiwi o Tring o participate khlaina bagwi jotono ang kha bai khuk bai koijago. Abono chwng jotono phaidi pal khai chwng Tring palainai taklai bisi o, o jaga o Hyderabad o. Abono wngsi don jotono hambai. Chwng jora yapharlai phinai chini Tiprasa Thansa Welfare Society ni wngwi executive ni member wngwi, bwrwi bodol ni wngwi, ang Priyali madam no kok kaisa thani sana bagwi jora yapharlai. Bai yapharo chini Tiprasa Thansa Hyderabad group no, tei chini sir Bishnu Jamatia no bo puilano hambai yapharo, tamoni hwnkhe bo ano tini kok sanani jora rimani bagwi. Hwnkhe tamoni hwnkhe chwng tini oro kok thaisa thainwi sanani bagwi ma phaikha, bwskang 21 December 2024 o chini Tring palaijaknani bagwi thangwi tongo. Hwnkhe joto Tiprasa rokno ang koio, oro phaiwi naiphainani bagwi tei chini Tripura hasteni singer rok tei chini Tiprasa rok phaiwi oro performance khainani bagwi phaiwi tongo. Hwnkhe je Tiprasa tongnai je phaiwi naina muchungnai rok tamo Telangana state tamo kubuni state ni je phaiwi naiphaina muchungnai rok joto phaiwi naiphaimano aswk nani kok. Taklai Tring bisi kwtalo organize khainai rok wngkha Tiprasa Thansa Welfare Society of Telangana Hyderabad ni group song, hai khe ba Tiprasa Thansa group hwnjago. Last o abono jotono haino hai kha kaham bai khulumwi tei chibai yapharwi jotono no kobokjago. 21 tarik December 2000 salmari ni chwng Tring sarik hor jorao chwng 9ta theke suru khainai, full night enjoy khlaiwano. Haini bagwi jotono phaiwi manjaknani bagwi kobokjago. Thai wngkha hwnkhe Sri Kutla, Vijaya Bhaskar Reddy Stadium, Yousufguda, Hyderabad, Telangana State, metro station bai location khopjak. Hwnkhe hambai jotono.